alat yang mau dipakai. Oke, yang pertama ini tang pengupas fiber. Nah, ini fiber optik stripper, ini untuk mengelupas lapisan fibernya. Oke, selanjutnya ini pemotong fiber cleaver, ini cleavernya ya, buatan Jepang. Nah, kemudian ini optical power meter, alat yang untuk mengukur hasil sambungan. Oke, jangan lupa ada pernik-pernik lain yang siapkan. Ini Fastconnya masih baru 10, ini isinya kalau beli di pasaran banyak, harganya sekitar 6.000, 7.000 sampai 10.000. Alkohol buat membersihkan, cutter sama tang potong ya. Jangan lupa tisu ini. Oke, sekalian rokoknya, ini tisu itu ya. Ini sebelum mulai harus dipersiapkan. Nah, kita lepas ini dulu ya, jadi konektornya ini Fastcon ya, ini kita lepas. Nah, ini yang sering lupa, ini masukkan dulu, ini yang sering lupa ini. Nah, setelah itu kita kelupas pakai ini pengupas kabel. Oke, pelan-pelan ya, sekitar 5 cm ya, 5 cm. Klek, tarik. Ini adalah serat optiknya plus fiber, yang biru ini lapisan fibernya. Nanti kita bersihkan pakai ini, jangan sampai putus. Pelan-pelan. Nah, ini masih belum bersih, masih harus dibersihkan lagi dengan alkohol. Nah, dengan alkohol caranya kita semprotkan di tisu. Nah, kemudian kita bersihkan. Nah, tampak ini, kelihatan ya, kelihatan nggak ini? Nah, ini setelah itu, ini kan panjang ya, panjang, ini butuhnya nggak segini, kita potong biar pembukaannya rata pakai ini pemotong fiber. Di pasaran banyak fiber cleaver. Oke, nah, kita potong ya. Pas, tutup. Nah, ini ditekan. Oke, sudah terpotong. Oke ya, bekas potongannya ini jangan dibuang sembarangan, ini bisa masuk ke pori-pori, sangat berbahaya ya, hati-hati ya kalau ada anak kecil. Kita pakai basah tisu ini. Nah, udah di sini. Oke, lanjut kita masukkan gini. Jangan lupa kalau beli baru ini ke atas, ini udah ngancing, maka sebelum kita masukkan kita lepas dulu ke bawah ini. Nah, oke, kita buka ini ya, pelan-pelan masukkan. Ini pas, ini bolongannya, ini lubangnya ini pas nih. Nah, sampai mentok. Nah, ini udah bengkok, ini mantap. Jangan lupa ini dikancing lagi ke atas. Oke, ini ditutup, lepas. Nah, ini langsung di skrup. Oke, kita masukkan ini. Ini siap ditancap di HTV. Oke, tapi sebelumnya kita tes hasilnya ya, pakai OPM, Optical Power Meter ya. Ini merek dari kakak tertua kita sana. Ini dibuka, kita masukkan. Jangan lupa lambdanya setting B, ada penutupnya. Kita buka. Nah, tancap sini 0,745. Bagus ini. Ya, kita lepas, lanjut kita pasang. Siap ditancap